Paghirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kan banal na misa. Paki-off o ilag tabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante o rugna sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan, asin orog na ang selebrasyon kan Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos maray na hapon po sa indo mga tugang, luhod tabi para sa pagpamibi kan orasyo imperata. Sa ngaran kan Ama, kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi ilaban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin nautob an sa imong kabuotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin nganyan, namamatayan mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli kay ni naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi.
Ngunyan, iyo an enot na Domingo kan Adviento. Isabay manyato sa misang ngunyan ang mga personal na intensyon kan uya dikdi. Matindog na tabi ang gabos. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Hesu Kristong kagurangan ang pagkamuot kan Dios, ang pagkisumaro kan Espiritu Santo mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po, Padre. Yaw na po kita sa pinakaenot na Domingo kan Adbiento. Magpasalamat po kita sa pagtiripong tangini sa laugan misa. Maghagad kita nin kapatawaran sa satuyang mga pagkakasala, tangani na magi kitang maninigo sa pagdulot kan mga banal na misteryo. Sarabay kitang magpamibi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nakakadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Magherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawada ang satong kasalan, daruhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. O Diyos na makakamahan na mimibi kami, warasan sa imo mga parasunod ining pagmawot, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristiyanong, tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristiyanong madatong, sa imong Kristong madatong, sa paagi kad mga matatanos na gibo, kaming mga kaibangan sa tuon niya, maging maninigong mag-ako, kan langit no nakahadean. Huli kay Hesu Kristong kagurang nanyamo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. An mabuhay sa estado nin kasalan, naglilihis kan satong mata sa karahayan kan kagurangnan. Alagad arog sa banwaan Israel, sa kapakumbabaan kan satong buot, sa pag-ako kan satong kasalan, asin paghagad ning kapatawaran, an pintuan kan langit liwat mabubuksan, an satong agrangay dadangugon, asin an lalawgon kan kagurangnan, giraray mahihiling. Hinanyogon yato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Ika kagurangnan, ang samuyang ama, samuyang paratubos, ang dati mong ngaran. Ta daw o kagurangnan, ta pinabayaan mo na kami. Malagalag asin magtagas ang samuyang mga puso, tanganing dai matakot sa imo. Huli kan sa imong mga surugoon,
Pabalik ka ang mga tribunin sa imong pamana. Buksan mo lugod ang kalangitan, asin humilig ka. Sa atubang mo na mo ang mga bulod, magkakaturunaw. Dai pa nadangog ning talinga, dai pa nahiling nin mga mata ang sarong Diyos. Kundi ika, naggibo nin siring sa mga nagsasarig sa iya. Sinusurog mo ang mga nagigibo ning matanos, asin naglalakaw sa imong dalan. Naanggot kakan kami nagkasala, sa halawig na panahon, kami nagsumbikal sa imo. Kami gabos naging siring sa tawong maati, ang gabos ming karahayan, nakakabaing sa gubing na madigta. Kami gabos na alang siring sa duros, dainin sa ruman, lamang na nag-arang kan sa imong ngaran, o nagbangon tanganing makapugol sa imo. Tinago mo ang sa imong lalawgon, asin binayaan mo kami sa kapangyarihanin sa mong kasalan. Alagad, ika ang samuyang ama, kami alikabok. Ika ang paragibo, kami gabos gibonin sa imong kamot. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. matingkalag kami sa imo, mahiling mi ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Matingkalag kami sa imo, mahihiling mi ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Pastor kan Israel, hinanyuga kami. Ika na nagdadara kan mga karnero ni Jacob. Lumiwanag kahalis sa mga troninin mga kerubin. Kagurangnan, pukawan sa imong kapangyarihan, asin madya sa pagtabang sako. Matingkalag kami sa imo, mahihiling mi ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Diyos nin mga upo, bumalik ka, nakikimahera kami. Dumungo kahalis sa langit, asin hilnga. Sungkoa ining hubasan, asin suruga ang ubasan ay tinanom kan tuo mong kamot. Matingkalag kami sa imo, mahihiling mi ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Surugoon kan tuo mong kamot ang sa imong pinili, ang tao na tinawan mong kapangyarihan, dai na liwat kami matalikod sa imo. Buhay itao mo sa mo, aapodon mi ang ngaran mo. Matingkalag kami sa imo, mahihiling mi ang sa imong lalawgon, asin kami makakaligtas. Ipinapagirumdom ni San Pablo sa mga taga-Korinto na ang gabos na balaog hali sa mahal na Diyos, asin ini dapat gamiton para sa ikakarahay kan kagabsan asin kan simbahan. Sa lambang paggamit kan balaog, dai lugod maliwat an mata, asin padagos na mahiling na ang ginikanan kan balaog, iyo an kagurangnan, bako an sadiri. Hinanyugon niyato ni kaduwang babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mapa sa indulugod ang biyaya asin an katuninongan kan Dios na satong Ama, asin ni Jesucristong kagurangnan. Ako, danay na nagpapasalamat sa iya, hulita kay Jesucristo. Ako nagpapasalamat sa iya, hulita pinayaman niya kamo sa gabos na bagay. Urog na kamong mga paratukdo, asin mga parahulit. An sa indong pagsaksi kay Kristo, kuminusog na gayo. Kaya ang biyaya dai nagkukulang sa indo, mantang kamo sagkod sa huring aldaw, tanganing dai kamo digta sa aldaw nin sa tong kagurangnan, Hesu Kristo. Maimbod ang Diyos, inapod niya kamo na makisumaro sa iyang aki, sa Hesu Kristo na sa tong kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Tindog tabi para sa pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo.
ka sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangan. Magpuka kamo, magandam, taday nindo aram kung nuarin maabot ang oras na iyan. Kaagid iyan sa sarong lalaki na nagbabaklay, bago siya naghali, ipinamahana niya ang harong sa iyang surugoon, sa kawinalatan niya nin trabaho ang lambang saro sa inda. Tinugon niya ang bantay sa pintuan na magpuka, kaya ngani magbantay kamo. Huli taday nindo aram kung nuarin maabot ang kadsadiri, tibaad, banggi, umatangang banggi, umaaga, o pagsirang kan aldaw. Kung bigla siyang mag-abot, kaipuhan na dain niya kamo maabtan na nagkakaturog. Ang sinasabi ko sa Indo, sinasabi ko man sa gabos, magpuka kamo. Ang maray na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sabi ko kasubago sa pagpuon, yaw na po kita sa panahon kanadbiento, inipong Domingong iningon yan, iyo an enot na Domingo kanadbiento. And the celebration of Advent reminds us that Christmas is just around the corner. Basta nagalaog kita sa Adbiento, ang pagmati ta, Christmas na, madali na ang Christmas. Mapapagalo na naman kay ni si Jose Marichan, kikakakanta. Iyong-iyo na naman ang madadangog ta sa mga radio stations, sa mga kanta ni Jose Marichan sa Pasko. Namumutag kong mga tugang, totoo po na ang Adbiento, preparasyon sa nagdadangadang na selebrasyon kan Christmas. Gabos kita, igwanin mga kamautan, we have our own aspirations for Christmas. Kaya ang pangapudan po sa sato kan panahon na ini, na kanadbiento, na kita mag-andam, na dapat kita maging preparado sa pagdatong kan sa tong kagurangnan na yung pinagseselebrar ta ang pag-Christmas. Mga tugang, sa experience siya tabaga po, basta igwang nagdadangadang na bagyo, kung igwang ng ipigpapaluwas na warning ang pag-asa, gabos kita nag-aandam. We take all the necessary precautions, tanganing di kita maapiktaran maray kan bagyo. Kaya nga ni baga sumay mga harong na gani maluyan atop, na iiling ko pig kakaragan ki mga pagabat sa atop. Ani ba nagagarakod kan harong, so mga nakaistar sa mga bahain na lugar, ipig sa sarakat ang mga gamit. Ani ba igwa na ki nakaandam na bag na may gamit, tanganing anong oras man magkaigwanin o kaipuhan mag-evacuate, pirming andam sa pag-ibakwar. Mga tugang, dahi tangunyan sa panahon ngunyan, dahi tagayo dahi tagayo pigpapasipara ang mga warning na inikan mga maraot na panahon. Inulita aram tabaga po sa mga panahon ngunyan, dahil gayon kan climate change, mga makusugo na ang mga bagyong nagaabot sa sato. Apwera po kan pag-andam sa mga maraot na panahon, pag nag-grocery ka mo, kadaklan sa mga tawong yan, nagbabarasa na kan mga warning na yaon sa label kan mga product. Pigihiling na nindo so cholesterol, so fat, MSG, sodium, sugar content. As in, pigsiseryoso ta ang mga bagay na ini, lalong-lalo na sa mga health conscious na mga tao, ini mga warning na nakalaag sa label kan mga product, pigihiling tanangon yan, tanganing nakakapag-andam kita. Namumutag ko mga tugang,
More than 2,000 years ago, nagpromisa si Kristo sa kinaban na sabi niya, siya mabalik giraray sa sato pag abot kad mga panahon. Asin kasabay kay itong promesa niya, nagwalat siya din warning. Na sabi niya, dapat daapo kita maging watchful and alert. Dapat pirmi kitang preparado, pirming alerto. Ninulit dainin si Isay man na nakakaaram kung anong oras, kung anong panahon, o kung noarin maabot iyan na ikaduwang pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Unfortunately, mga tugang, ining warning na itinaukan enot ni Kristo sa kinaban, gari baga da ipig seryoso kan kadakol na mga tao. Gari, so iba nadangog pero ilinuwas man sa ibong natalinga. O so iba nagkarilingwa na ining warning na itinao ni Kristo kan enot na dapat kita maging preparado asin alerto ninulit na daita aram kung anong oras madatong an kagurangnan. Mga tugang, iyo po yan an pangapudan sa satuya kan Adbyento. Sa paglaog tapo sa panahon kan Adbyento, ngunya na Domingo sa selebrasyon takan enot na Domingo kan Adbyento, sa giraray inuulit ni Kristo sa paagi kan satuya mga binasa, lalong-lalo na sa Santo Ebanghelyo, inuulit niya giraray itong warning na itinao niya sa satuya more than 2,000 years ago na dapat kita maging preparado, maging alerto. Sa urual daw tang pagkabuhay, tanganing anong oras man dumatong, ang kagurangnan, andam kita na magsabat sa saiya. Mga tugang, ang pigahalata na yung iba ang pagdatong niya. Kaya nga ni baga po ang Advent, inaapod ining the season of waiting. Ang pigahalat asin pigprepararanta ang pagdatong kan kagurangnan. Well, dakulon ka mo pigahalat, sigurado ako, ang mga nagtatrabaho na sa Indo, nagpaparaharalat ka mo kan Christmas bonus. Ang iba pati sa Indo, sige na ang barayli sa tubangan kan ATM machine. Naiiling ko sa mga TikTok mo niyan. Sige na ang barayli sa tubangan kang ATM machine, nag-aaralat kan Christmas bonus. Dakulong kitang pigahalat, dakulong kitang pigprepararan. But urog sa gabos, dapat na ang pag-andamanta asin pagprepararanta ang pagdatong kan sa tuyang kagurangnan. Mga tugang, ang sa tuyang panahon kan Adbyento nagpapagirumdum sa sato na igwang tulong klasing pagdatong na pinag-aandaman kan Adbyento. Ano ining tulong klase? Memory, mystery, and majesty. Ano ang but sabihon? Jesus has come in memory, Jesus comes in mystery, and Jesus will come in majesty. Si Kristo, nagdatong na kan enot, sa primerong pagdatong kan paraligtas, na iyo ang pigurumdum ta sa selebrasyon kan Christmas. God comes to us in memory. Iyo inang pigselebrar ta pag Christmas, pigrurumdum ta itong enot na pagdatong kan Diyos sa kinaban, kang si Kristo namon dagduman sa bilen. Iyo iyan ang pigsasabi kong memory. Sarong aspeto sa na po iyan kan season of Advent. Ani kadua, pinapagirumdum kita kan Adbyento na Jesus also comes in mystery. Kan enot nagdatong siya, sa urual daw tang pagkabuhay, pirmi siyang nagdadatong in so many mysterious ways. Ang Diyos minadatong sa paagi kan mga sakramento kan simbahan, lalong-lalo na ang selebrasyon kan Santa Misa. Bako sa nang nagdadatong, inaako ta siya sa paagi kan banal na komunyon. Ang Diyos pirming minadatong sa paagi kan banal na kasuratan. So every time minabuklit ka mo kan sa indong Biblia, asin nagbabasa ka mo, kan banal na tataramon kan Diyos, minadatong si Kristo sa buhay ta.
Every time kitang minaluhod sa pagpangadji, minadatong ang presensya kan Diyos sa sato. Kada bes kita minataong pagtabang sa mga dukha, sa mga maluya, sa mga tawong nagiging biktima nin pang-aabuso, sa mga tawong napapabayaan kan susyudad. Minadatong ang kagurangnan sa sato. Sabi niya nga ni baga, whatever you do to the least of your brothers and sisters, you do unto me. Kada bes kita nagtitiripon, araw ko niya na hapon, sa pag-omaw, sa pagsamba, asin sa pagpasalamat, ang Diyos minadatong sa tahaw ta. Sabi niya nga ni baga, when 2 or 3 are gathered in my name, I am there in their midst. Si Kristo mga tugang siring man, minadatong sa lambang pagkagadan. Gabus kita, maagi sa proseso nin pagkagadan. Ang Diyos minadatong sa buhay ta, sa momento nin pagkagadan. Iyo inan ikaduwang pagdatong ka Diyos, na imbitasyon sa sato kad Adbyento na dapat pagprepararan ta. Bako sa nang nagrurumdum kita kan Christmas, alaga dapat preparado kita sa urual daw na pag-abot ni Kristo sa buhay ta through so many mysterious ways. Ninulit akong preparado kita, mara-recognize ta siya. Asin kung kita, yaon sa estado nin kabanalan, anong oras man kita magadan, preparado kita, na sa batunta ang pagdatong niya sa buhay ta. Ani katulo po, Jesus will come again in majesty. Iyon so sinabi ko kasubago, more than 2,000 years ago, nagpromesa sa Kristo na maabot giraray siya sa buhay ta. Partibagaan kan doktrina na pinagtutubudan ta, igwang inaapod na second coming of Christ. Madatong siya bilang hadi kan langit asin kan daga, asin sa ikaduwa niyang pagdatong, gigibuhon ining inaapod tang final judgment. Iyo po ining tulong klaseng pagdatong. An tema kan panahon kan Adbyento, ini pong 4 na Domingo kan Adbyento, iyo iyan ang tema na kita maging preparado, na kita maging alerto, na kita maging andam sa mga pagdatong na inikan kagurangnan sa buhay ta. Namumutag ko mga tugang, ang hapot, paano kita makakapagpreparar? Ano ang sabihon kang pagpreparar? Pag mapiesta, nagipreparar ka mo kan handa sa pista. Pag mapasko, nagipreparar kita kan mga regalo ta sa inaanak o sa mga tawong namumutan ta. Sa pagdatong kan kagurangnan, anong klaseng preparasyon ang pigahagad sa sato? Mga tugang sa binasatang Santo Ebanghelyo sa ngunyan, nagtao sa sato nin imagery and gospel. Ipighalin tulad niya, ini sa sarong lalaki na naglakbay, ang ginibo ka itong lalaki, so sa iyang harong, so gabus niyang sadiri, so sa iyang negosyo, iwinalat niya sa iyang mga surugoon. Kanya-kanya, ang kada saro sa inda igwanin obligasyon, igwanin trabaho, na dapat nagibuhon habang wara siya. So ini pong isinasabi kan Santo Ebanghelyo, ini po nagpapagirumdum sa satuya that the best preparation is to do our tasks and fulfill our obligations faithfully, not tomorrow or not in the future, but now. Iyon ang message kan gospel. Ambot sabihon kang pagpreparar na kita maging mahigos na gibuhon o tubon ang satuyang mga obligasyon sa buhay. Material obligations mo, moral obligations mo sa buhay mo, na kita dapat maging faithful sa pag-utob ta sa mga obligasyon, sa mga trabaho asin misyon na itinao sa satuya ni Kristo. Ninulit akong kita nagiging faithful sa paggibot akad mga obligasyon ta, nagiging preparado kita sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Namumutag ko mga tugang, urual daw, dapat ginigibot ang pagpreparar. Bako sa aga o sa mga masunod pang panahon,
Ngunyan. Because now is the only time na kung saan mapagpiprepararanta sa tuyang future. Ang future ta, ang sa tuyang destiny, nakasalalay sa presenting panahon. Kaya ang pag-utob ta, asin pagsimbag ta sa pangapudan sa sato kan Diyos, dapat ngunyan mismo. Dakulon baga kaya ang mga Kristiyano na mahilig mag-postpone kan mga bagay-bagay. Dini do napapansin, ang kadaklan na mga parasimba, mga maedad na. Taang pagmati kaya kan mga hubin pa, ay dugay na akong magadan, saka na ako mapurmal. Dahil aram, kung ano kita magagadan. Kaya dapat ngunyan mismo, maging seryoso na kita. Ngunyan mismo, mag-inguwan na kitang maging banal. Dahil na paghalaton ang mga maabot na panahon. Ngunyan, dapat nag-iiro na kita. Namumutag ko mga tugang, kan mga nakaagi pong aldaw, may naaraman akong igwang nagada na security guard sa sarong business establishment na arani sa cathedral. Sa sakuyang nasagap na barita, itong security guard naku pagkaaga, nakatukaw, gada na duman sa iyang tukawan. After na ma-examine, sabi, ani kinagadanda, bangungot. Sa sakuyang, so naging very obvious na habang nagkakaturog siya, binangungot. Gali makanuso na istorya baga kung may sarong gurang, halimbawa, na nagkaturog, dahil na nagimata, binangungot, makamundong istorya. Pero sarong security guard, na nagadan, bangungot, habang nagkakaturog, gali makanus na istorya, nata. Sisian mo yung security guard, na nagkakaturog while on duty, di ba po? Gani makanus bagang istorya ng security guard nagadan habang nagkakaturog na dapat dahil mas nagkakaturog habang mata siya. Mga tugang, igwamang kan mga panahon na uminagi, igwa po ni sarong sikat na tawo na nagkaigwanin gari world record. Ang sa iyang pangaran si Charles Lindbergh. Ini po si Charles Lindbergh, nagi siyang pamuso, ninulita, binalyo niya sa buong Atlantic Ocean on a solo non-stop flight. Nangyari ini kang 1927. Nagpalayo siya kan sa iyang eroplano from New York to Paris, and it took him 33 and a half hours na direct flight. Very risky ini kan mga panahon. Kang 1927, na kan mga panahon na ito, bako pa high-tech masyado ang aviation industry, kaya very risky na magpalayog kakiarog ka na duro-diritso, 33 and a half hours na direct flight. Pero ginibo ito ni Charles Lindbergh, kaya nagkamit sa ki world record. Kan pig-interview siya, pigapot sa kung paano niya ito nagibo. Sabi niya, masusing preparasyon sa ginibo niya. Pinag-andam niya sa eroplano na dapat nasa kondisyon. As in sabi niya, pig-andam niya man sa buhay niya na dapat siya man nasa kondisyon. As in partidakan sa iyang training bago niya ito ginibo, pigpatuod niya sa sarili niya na mga pirang aldaw na isa nagkakaturog, pirmi siya mata. Sabi niya, pag nagpalayo ako kay eroplano, dahil pwede ako magyungka, dahil ako pwede magkaturog. Dapat pirmi akong alerto. Taan sa nung piloto, dahil dapat nagpaparakuro katurog. Dapat alerto pirmi. Kaya so practice niya, dahil siya nagkakaturog for several days. Tanganing pag ginibo niya na ito, na world record flight, dahil siya madiskwido. Mga tugang, sa sakuyang paghiling, iyo po yan ang tema kan sa tuyang season of Advent. Iniimbitaran kita na magpuka, pirming alerto. Pirming alerto. Don't get me wrong. Bako maraot magkaturog. Everybody needs rest. And sleeping is a legitimate human need. Kaya po ang pagkaturog. Alagad sa satuya baga pong eksperyensya, may mga beses sa buhay ta na kusa na day kita nagkakaturog. Halimbawa, pag nagda-drive ka, minsan gusto mo na magkaturog,
pipiliton mo sarili mo dahil ka magkaturog. Tama di diskwido ka kung habang nag-drive ka, magyungka ka. Or kung may mga nag-aadal, dahil katulos nagkakaturog, nagpapamatanga ka masyado, tanganing makapag-adal. Pag may mga pigatapos ka mong trabaho, nugad daing turog, tanganing magkatarapos, asin mabit mo sa imo mong mga deadlines. Kusa taan na pigigibo. Asin iyo bagayan so pabor na pigakad ni Kristo, kanyaon sa duma sa Gethsemane habang nagpapangadji, iiniba niya iba niya mga apostol, alagad pirang minutos pa sana na nagpapangadji siya, tururugo na sa San Pedro, kaya kan pinukaw niya nga ni baga, sabi ni Kristo, dili do kaya na magpuka asin magsabay sa pagpangadji, kisira sa rong oras man lamang, nakaiba ako. Kaya sabi baga ni Kristo, the flesh is willing, the spirit is willing, but the flesh is weak. Namumutag ko mga tugang, iyo po inian agyat sa satuya gabos, na dapat po, dahil kita nagpapara luya-luya, dapat pilming preparado, pilming alerto. Sabi ka ito kan lolo ko, ang mga maturugnon, magagdanon. Bako ini po physical na pagkaturog, ang imbitasyon sa satuya, kan Advent season, alagad ining pagiging alert niya to. Dakulong ba kaya ang mga tao na seemingly sige sa ng karaturog? In other words, itong mga tawong pabaya, mga tawong bakong seryoso sa sadiri, mga tawong bako mga maigos, dahil nagiging responsable. Alagad ang pangapudan kan adbyento sa sato, na kita maging responsable, dahil maging pabaya. Namumutag ko mga tugang, sabi nga ni baga, yesterday is a memory, tomorrow is but a dream. Kaya munyan, ang presenting panahon, iyo ang pinaka-importante para sa sato. Ang presenting panahon, dahil pagsayangon, ang lambang oras na itinatao sa sato, gamiton ta sa tama. Gamiton ta ang mga oportunidad na tama na nag-abot sa buhay ta. Utubon ta ang mga obligasyon ta. Gibuhon ta ang misyon ta sa kinaban. Tanganing anong oras man umabot ang kagurangnan, andam kita na maabutan niya. Andam kita na masabat sa iya. Mga tugang, may saro sa ng pinaka-importanting regalo ang Christmas. Ang pinaka-importanting regalo kan Christmas, ang persona kan ni Kristo na itinao kan Diyos sa kinaban. Pero dapat kitang mga tao, dapat kita, tatao man magregalo sa iya. And the best gift na pwede tang itao sa Diyos, ang sa tuyang banal na pagkabuhay. Holy life that is pleasing to God. Iyo yan ang pinakamagay na regalo. Iyo yan ang pag-andam sa pag-abot kan kagurangnan. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamahan. Kaglalang kan langit asin daga, asin keso Kristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Virhen Maria. Pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus na gadan, asin ilinubong. Uminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat, hale sa mga gadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan. Hale duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na diing kasagkoran. Amen. Mga tugang niyan, na enot na Domingo kan Adbyento, pinapagilundong kita, na magmaan, tatibaad ang sa tuyang mga puso, magabatan kan bisyo, pag-inom, asin mga kapurisawan sa buhay. Sa satuyang pag-andam, sa sayang pagdatong, magdulot kita nin mga pamibi. An sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga lideres kan sa tong simbahan, sinda na naguhulit kan mga katuktuan nin Diyos. Maisabuhay man lugod ninda ini, tanganing magin mga marahay na ehemplo sa kagabsan,
mamibi kita. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagtutubod, asin nagahalat sa pagdatong kan kagurangnan, ngunyan na adbyento, magin manlugod ining mga aldaw ning paghurop-hurop, tanganing mas magbunga ang buhay pagtubod, mamibi kita. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nasyon na may gera, pagkagutom asin kahorasaan, matapos naman lugod ang sa indang pagtios, tanganing maugmang sabaton ang pagdatong kan aki kan Diyos, mamibi kita. Kagurangan hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa mga nawawaaranin dalan sa buhay, mahiling manlugod ninda ang liwanag ni Kristo ngunyan na adbyento, tanganing sa saindang pagsunod sa ilaw na ini, mahusay lugod ang saindang buhay, mamibi kita. Kagurangan hinanyugan sa mong pamibi. Inigabos idinudulot mi sa imo o Dios magi manlugod kaming mga andam sa pagdatong kan sa imong aki si Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pamibi ka mga tugang tanganing ansako an sa indong atang ako man kan Dios na makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami pakiakoa ang mga atang na dinudulot mi gikan sa mga karahayan mo, hulita tinutukot mong maging mahusay ang sa mong debosyon ngunyan na panahon. Papagganiguan na inimaging para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos. Huli ki Kristo ni sa mong kagurangan, Amen. an kagurangnan mapa sa indong, Asin sa imong espiritu, iitaas sa mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamanasindahin kasagkuran uli ki Kristong kagurangnan. Sa enot na pagdatong sa kapakumbabaan kan ina kung laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, binuksan para sa mo ang dalaning kaligtasan na daing kasagkuran, tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo ang nahaman niyang gibo, makamtan ni ang panuga ng hunyan, sa pagbantay pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba kan mga angheles, kaiba kan mga trono sa sindominasyones, kairiba kan bilog na langit mo na hukbo, nagaawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangnan
sindaga, panukan sa imong kamurawayan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Palagan ang inadigin, sa ngaran kan kagurangan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Usana, usana, sa kaitaasan. Kagurang nani kananggad an banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapabuloson para sa indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyong pagkagadaan, pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan, kang tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagganigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kanawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararulogo douli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa manodok na pagkamuot, kaiba kan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an samuyang mga tugang na nagturog sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lanawgon. Kahiraki kami gabos, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sa iya, sa kaibaniya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, ang gabos na kaumawa na sin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi.
Ginawa kami sa gabos na maraot nga mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natawangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingka sa kasalan, ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahanat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Sa imong kadean, asilan ka pangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga Yesu Kristo ang kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bilang mga magturugang magpatinarauhan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indo an katuninongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan bako ako ninigo ninigo na na kamagdago sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag maumayan. At amanon manlugod kita kan hawak asin kan dugo ni Kristo, sagod sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Amen. Para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi,
Mabuhay ako sagkod pa man sa kaibahan mo. Amen. Magkakaigo po nin second collection para po ini sa pro seminaryo. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 39,680 pesos and 30 centavos. Anambag niya to sa siring na misa, nagabot pong 3,378 pesos and 75 centavos. Siring man, ang second collection nag-abot man po sa 5,700 pesos and 75 centavos para po ini sa Tada Sunday. Sa Disyembre 4, sagkod 6, aldaw ng Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po kitrido umases for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa sobre o libro na yaon sa may parish office ang mga kalag na bot niya tong girumdumon. Sa Disyembre 8, aldaw ng Biyernes, iyo po ang solemnidad kan Immaculada Concepcion. Ang oras kan mga misa, siring po sa aldaw na Domingo, 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m., 1:45 p.m., 3 p.m., 4:30 p.m., and 6 p.m. Siring man, available na po ang 12 inches replica image ni St. Jude Tadeus sa parish office para sa mga mawot magbakal, magdulok na lang po sa satuyang opisina. Maawat man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous, 5,000 pesos, 4,750 pesos, duwang tig 1,000 pesos, apat na tig 500 pesos, 400 pesos, Sariba family, 1,000 pesos, ERF family, 1,000 pesos, Villa Crucis Barcelia family, 500 pesos. Salamat po, Diyos mabalos.
Ikaw kita mga bisita from the seminary. Kaiban sa indang hubin pa, as in cute na padi. As in sinda sa indong mensahe sa muna na hapon. Good afternoon po sa Induga Boss. In behalf of the seminary, Mater Salutis College Seminary, and our rector, Reverend Father Andrew De Vera, we are here together with the seminarians to render you songs of Christmas and also to ask for donation for the seminary. Our seminary is already 34 years of existence. No? Even our priest, Father Eric Martiliano, and our parish priest, Father Lir Aranas, and Father Kevin Ponasher, all of us graduated in the seminary. So we need your support, not only in prayer, but also financially, no? In order to restore and to continue forming our seminarians. So with this, I would like to introduce to you the Mater Salutis College Seminary Escola Cantorum. Sabi nila, tayong mga Pilipino ang may pinakamahabang selebrasyon ng Pasko. Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. 4 na buwan na ipapaalala sa atin ang pagmamahalan, pagbibigayan, pagpapatawad at pananampalataya. Kami, ang Mater Salutis College Seminary Escola Cantorum ay tumatakbo sa inyong mga puso upang suportahan kami sa
sa mga nag-donate. Thank you very much po. Sa mga daipa, dahil ko nitapuson, pag dahil ko nagdarao. Thank you very much sa mga sa tuwing mga seminarista. Sa indo pong donation na ipigtaw sa inda sa ngunyan, gagamitin po sa renovation kan sa tuyang seminary buildings. Salamat po giraray. Matindog na po ang gabos para sa huling pamili. Kagurang na namimibi kami, mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar, nahuli kaini kaming mga naglalakaw sa tahaw, kan mga bagay na kinabanon, gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit nun, asin maging dayupot sa mga nagdadanay na bagay, huli ki Kristo na sa mong kagurangan, ang kagurangan mapa sa indo, bendisyonan kamugabos kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo, tapos ng misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo.